So-arlo atum son suri akesung ahut karjapdunji aphan pura kedamtang 2024 aningkan Chiti niphai 10 arni Women Karbi Students Association mate thihek pen WKSA amahang pathekponsi non an ningkan isi nangpleng kaikai apor an nangletanglo. Bonta kedamtang Jakhong niphai 2 arni abangke sang-et singnarpi lapen ari sangho pherangke amei ingniponsi pini pen abangke WKSA abangke pridaksilo lapen avetanglo pusi pherangke amei padoponlo. Bangso aputhak puthot Jakhong niphai 3 arni WKSA amaiphi Dimi Hansepi lapen ari sangho atum pherangke amei padoponthusi WKSA abangke komantu neta virun-elo pusi WKSA amaiphi Dimi Hansepi pherangke amei ningjepon. Dojoi non ente aning kehang atum dolang apot kaprek arloso student atum punon ba sarpimar atum pusitame aning kehang atum dolang apot latum paklem donang ante. Komatsi nelitum abangke alangphan abangke expel pondetlo. Totally alangphan ke expel ardi ding-olo, alangphan abang ta. Lapen lason angthaksi ako Serdihun Katharpi. Alangli abang ta halaso abang ta nangdundunlo first first abangke. Alanglitum kachipu abang nelitum hala WKSA keform cheng atumlo pusi alangtum chipu. Ahoklo, alanglitum halaso form lo, sitame alanglitum klem thekthedet pen ajok non abangke pavedetlo alanglitum ke inut ta klem thekthepo damjui, inut ta klem thekthepo damjui. Amatsi lason angthak. Langdam pulote WKSA asong arta ningkan isi anta avelang. Pen lapuson kachetonte angtheksi nangkeklang pulote songchot kali so-arlo asong kesung ahut koson pensi kacheraikomdun thekpo. Laso alam sitame nangklangroklo. Bonta Women Karbi Students Association barim chunbang sang-et singnarpi lapen ari sangho atum abangke sang-et singnarpi aphan ke aphrang penta arpu pen kepasuntanglo. Lapen duplicate PAD seal stamp si sang-et singnarpi ke ke-en pusi WKSA amaiphi Dimi Hansepi lapen ari sangho atum pen pherangke amei along thanpon. Nelitum ke dothipji lapen Dimi Hansepi aphan alangli kipupon alam do, alangli nangkeja aphan kememedet ajoksi nelitum tame chipridun laplo. Keningje aphan sitame do. Sitame alangli nangkeja aphan kemesen ajoksi pini nelitum sitame arjapdun thippo lapen ladak so-arlo asong ban sitame alangli along cherapdunji aphansi nelitum pini arni apor sitame rat jai along cheklanglo. Lapen alangli president hoi pen arpu kepekpontang ateng pen sitame pini rat athengno nanglitum aphan amen sitame paklangponpo. Aphrangsi lake president Dimi Hansepi. WKSA kevirji kalisi non kevangji Chiti niphai 10 arni abangke ali ralon pen amahang pathek arni talonponji lapen WKSA kevir-etlo puke Karbi Anglong arat atum anta manghudun nangne puta pherangke amei along pen ningjeponthu. News report, KTV News.